MTÜ Mondo sotsiaalne ettevõte pakub tööd arenguriikide naistele ja erivajadustega noortele . me tegutseme Ghanas Kongo külas , Uganda pealinnas Kampalas ja Keenias Shianda külas . lisaks me toome siis maale Afganistani pagulaslaagris olevate naiste väikse ettevõtte käsitöötooteid , erinevaid tikandeid . me usume , sügavalt ja siiralt sellesse , et igal inimesel on võimalus oma elu iseseisvalt korraldada . kui talle aga anda see võimalus ja need oskused ja ma arvan , et , et meie , meie arengukoostöö üks suur osa , just naistele suunatud osa , on toetada nende oskusi oma eluga toimetulekuks . Kongokülas näiteks MTÜ Mondo alustas oma tegevust kahe tuhande üheksandal aastal ja alguses me tegelikult toetasime laste haridust . ja täna käibki Kongokülas koolis üle , üle saja kolmekümne lapse , kellel on toetajad Eestist . toetasime ka näiteks lesknaistele kitsede ostmist , erinevaid põllumajandustoetusi oleme neile andnud , aga ajapikku me saime ise aru , et tegelikult selline raha ja asjade andmine on , on üsna lühinägelik , et tegelikult kõige parem oleks , kui need inimesed suudaksid ise oma pere eest hoolitseda , ise oma lapsi kooli saata ja ise oma perele äh, täisväärtuslikku toidulauda pakkuda . ja tegelikult äh, ikkagi pakkuda inimestele tööd , on see lahendus , mis on jätkusuutlik ja umbes äh, kaks ja pool aastat tagasi me hakkasimegi siis äh, seda suunda natukene rohkem arendama ja mõtlema , et äh, et kuidas me saaksime arendada nende oskuste baasil tooteid , mida saaks siis müüa Eestis ja , ja võib-olla ka teistes Euroopa riikides . Mondo on muidugi väga omapärane organisatsioon ja väga ere näide , kuidas sotsiaalse ettevõtluse kaudu võib väga mitmesuguseid ühiskonnas olevaid probleeme lahendada ja seda mitte üksnes ainult Eestis . meil on siis tulnud Kaanest praegu uued korvid ja , ja Ugandast mõned õmblustooted , nii et ma panen neile silte külge ja meil on siis sellised sildid , et , et siin sees on nagu väike väike lugu selle kohta , et kust iga toodetõe tuleb ja , ja siia sildi peale saab ka kirjutada , et kes selle konkreetse toote on valmistanud . et näiteks siin on meil Potsomi tehtud korv , nii et ma panen talle siis , siis sellise Potsomi pildi ja , ja sildi külge . võib-olla mõnes mõttes me ka astume vastu sellisele tarbimiskultuurile , kus me ei tea tegelikult enam , kust meie asjad tulevad ja , ja meil ei teki mingit isiklikku sidet ega võib-olla väärtust . miks me just oleme valinud erivajadustega naised , on sellepärast , et nende , nad on ühiskonnas üsna marginaliseeritud , seal neil ei ole võimalust teha tööd , nad ei usu ise sellesse , et nad võiksid alustada iseseisvat elu . ja tegelikult ühiskonna poolt nähakse erivajadusi nagu , nagu jumala karistust tooted , mida nad toovad Aafrikast Eestisse , tegelikult aitab meie inimesel ka teadvustada , kui ta seda toodet ostab , et ta aitab seda konkreetset inimest , seda konkreetset tootjat selles vaeses Aafrika külas ja aitab tal oma elujärge parandada . Ghanas töötab MTÜ Mondo Põhja-Ghanas Kongo külas ja Põhja-Ghana on üks , üks vaesemaid , vaesemaid piirkondi . Ghanas , et kui Ghanal muidu läheb majanduslikult hästi , siis Põhja-Ghana on selline kõrbestumas maapiirkond , kus tegelikult traditsioonilised oskused nagu , nagu põllupidamine tegelikult inimesi enam hästi ära ei toida . ja eriti haavatavas olukorras on kohalikud naised ja ennekõike lesknaised , kes on siis kaotanud mehe , kes aitaks neil põldu harida ja , ja tegelikult ka sellise turvatunde võib-olla seal kohalikus kogukonnas . ja meie oleme seal siis kokku koondanud korvipunujate grupi , kes on täna ennast ühistuna registreerinud ja sinna ühistusse kuulub üheksateist naist . ja oleme saatnud siis koha peale disainereid , kes on aidanud neil välja mõelda toredaid korve . Korve me turustame Eestis ehk siis Mondo töö nende naistega on olnud aidata neil arendada paremaid tooteid ja pakkuda turgu nende toodetele . teine tegevus , millega Kongo küla naised tegelevad , on või tootmine ja või valmistamine on , on traditsiooniline oskus , mida tegelikult siis kõik kohalikud naised oskavad teha . ma näen mondo sotsiaalset ettevõtlust kui arengukoostöö sellist rahastamise vormi ja sellist head viisi , kuidas me ka Eesti inimestele toome arengumaade temaatikat , probleemid elu-olu lähemale .